Maju, serang, deh. Ya elah kabur. Ah, mati gua. Ah, kalah lagi, kalah lagi. Jam segini main game. Orang pengen bikin happy malah puyeng main game jam segini. Ah, elah. Kum, dah. Waalaikumsalam. Bang, ngapain lu? Ini main game gua kalah mulu, kesel banget gua. Game mulu. Ya, namanya kagak ada kerjaan. Libur kan gua. Iya. Gua minjem motor. Pinjem motor. Iya. Mau kemana lu? Biasa. Ya, ngelancong tengah hari-hari. Mau Iya. ngapain lu? Emang ngasih? Rumah cewek lu kan jalanannya ngeri juga gua. Ya, pokoknya gua wanti-wanti lah. Lu mau kayak ini apa NMAX? NMAX mah habis gua cuci pisan. Ini dah, nggak apa-apa. Gua motor apa aja gua pakai. Ini motor bini gua. Kalau lu mau pakai, pakai dah. Yang penting bensinnya. Tenang, itu mah bensin mah pasti full. Lu ngapain, Bat? Balik sama pacar lu? Ya, kayak kagak pernah muda ya lu. Ya elah. Boleh Boleh dah, gini aja dah. Ini lu pakai. Nah. Kalau ada apa-apa, yang penting nih, misalkan bensinnya habis, isi. Oke? Iya. Bini Kalau gua ada juga. apa-apaan juga, gua pasti ngabarin. Ya, yang penting bini gua udah gua bilangin kalau misalkan dia minjem motor, dia bilang isi bensinnya ya, jangan minjem mulu. Termasuk lu kan cuma minjem motor. Iya. Skywave lu kemanain? Kayak gua lagi mogok. Hah? Lu pakai dah lu. Pakai ya? Ya. Hati-hati lu jangan ngebut-ngebut. Oke. Ya, Bra. Yo. Nah, anak muda zaman sekarang gaya doang pakai kacamata. Motor mau minjem nggak kayak gua dulu. Ah, udah aku nyeduh kopi dulu dah. Kang warung, Rane, mana sih nih warung nggak jagain? Pasti gue rame nih bocah di sini. Apa be sih? Berisik banget ya? Teh, bikin banteng apa? Ada. Ada, Paling kagak ada susunya lagi nih. ada banteng mulu. Udah bikinin. Nih, tumben bocah pada kemana nih ya? Sepi banget. Pada tadi mah banyak, sekarang pada main layangan kali. Banyak doang ya, nggak pada beli. Enggak, Ngutang ya? Enggak ngutang. Ah, dan kasih. Ngutang mulu. Jangan. Lu masih pacet, Bung. Ayo kita paranin. Apa lo? Agak gue lagi jalan baik, mari nyamperin lu. Ngapain? Ini lagi nih. Gue kagak punya duit. Bokeh mulu. Lah. Tuh, lu makan Indomie gado tapi mau gado mentah-mentah. Lu mau apaan? Ya apaan bae dah gue mah gampang. SBT, batu esnya doang. Batu esnya doang ya tapi ya. Ya Jangan boleh, kebanyakan. ntar gue uyup dah. Lu ceritanya lagi pada mau ngapain nih kemari? Nyariin gua. Gue mau minjem duit sama lu. Sekarang gua lagi nggak megang duit pisan. Gue mau mundarin HP gue ini. Begini dah, lu berdua nih. Ntar kalau gua ada job, lu gua kasih lu dah. Oke dah. Ya. Iya. Begitu. Tapi gua kapok, gua minjemin lu pada mah, ganti per kagak. Apa ya, Kang? Ya bukan begitu, Cet. Gue lagi puyeng banget ini, udah tujuh keliling dah. Krokin, krokin, Bu. Ya. Assalamualaikum Bang Debung. Wih, Bang Pacet. Juga apa? Hai Mama. Ngapa? Enak banget pada ngopi nih. Ngopi mata lu. Ngari-ngari. Banteng. Oh, banteng. Gimana sih? Iya, banteng ke kopi ke enak aja udah jam segini mah. Saya nih lagi mau nyari motor second. Beli, jangan nyari. Iya beli, istilahnya nyari beli sama aja saya bayar. Buat anak saya sereja mau kuliah. Nah, job tuh ya mama. Bu, gimana? Oke, Bu. Oh. Oke. Terus? Ada anggarannya 10 juta. Nah. Buat motor itu. Lumayan, gede. Ya ada nggak barangnya? Ada tenang. Ya udah kalau ada, ntar info saya ya. Cepet ini pasti tungguin. Ada komisinya buat ente ntar. Oke. Ya. Saya buru-buru nih mau ke rumah RT Kohar. Buruan jangan lama-lama. Udah ya. Ya, Mak. Iya. Menjebuk. Assalamualaikum. Nah, lu tadi dengerin tuh Haji Babas lagi nyari motor. Iya. Ya. Iya. Udah sekarang lu pernah begal sono. Begal. Oke. Iya. Begal. Iya, Ya. begal. Siap. Ayo, Bu. Udah kita- sono cari cepetan. Langsung Gua mau ngomong begal mari. dulu dah. Iya. Jangan lama-lama. Iya. Kopi lama amat ini. Lu kan akhirnya kete mateng. Tentang orang ngutang, pora-porain bayar kalau orang ngutang. Lu ngutang mulu. Kita bayar, tenang. Yuk kita. Ayo, Ya. berani nggak? Ya. Eh mama, Iya. kita dibegal. Oke. Kita jangan biar ke atas mukanya. Iya, lebih baik mah enak mah ngomongnya di sono aja yuk. Ayo. Gimana rencana begal? Ada, tapi muka kita jangan sampai kelihatan. Siap. Ntar kita palangin bambu, terus Motor jalan. Ancol antem. Iya. Oke. Mantap dah itu mah. Siap. Oke. Siap. Yuk. Kita jalan. Buk, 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 buk. Ada mangsa lewat, Buk. Angkat dong, bunyi, Buk. Lu anak mana lu? Anak pondok terong, Bang. Mau kemana lu? Rumah cewek saya, Bang. Buset, motor gua ambil, Buk, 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 motor, Buk. Jangan, Bang. Motor saya. Ambil. Aduh. Buk, motor ambil, Buk. Ayo kita jalan, Buk. Ah, Motor gua diambil. Woi, motor gua, woi. Duh, udah panas banget, capek gua. Apes banget ini gua hari. Motor diambil orang dah. Aduh. Telepon siapa ya? Ketolong sama si Jabra kali dah. Halo. Bra, tolongin gua, Pak. Jemput gua. Iya. Di sini nih di lapangan bola Tanah Merah. Apes banget gua. Tolong ya. Yaudah gua tungguin. Yo, yo. Aduh, muka gua pada biru gini jadinya. Oh, no dia no bocahnya no. Apes buat gue ini. Lu begal. Iya. Rame begini kagak lu kagak begal. Gua sono begalnya. Tadi gak ada orang lewat emang? Sepi banget. Berapa orang? Dua, yang satu kecil. Yang satu gede, hitam, rambutnya panjang. Buset dah. Nah, terus gimana motor gua? Ya mau gimana, apes begini gua. Udah ngomongin ntar aja dah di sana di rumah. Yuk, yuk balik lu dah. Malah motor bini gua lagi. Ya udah, ntar gimana? Gua yang habis bini gua bego. Yaudah balik lu dah yuk. Ya, Bad, bad. Aduh, ini. Ya namanya musibah, saya tahu sih, Bra. Tuh, gimana ngomong gini gue ya? Udah duduk dulu dah lu. Iya. Ceritain dulu kronologinya sama gua. Lu ngapa itu meri gitu? Ngetampol gua. Oh. Buset deh. Apa bengep begitu mata lu? Ditonjok gua. Sama yang mana? Main rada kecilan, kecil-kecil, tonjokan kenceng juga ini berasa ini. Ujuk deh, gua bocah kecil itu gua injek, gua mau gua patahin, gua gecek. Ngemar ya? Separah banget itu, Bad. Gimana ya? Biarin Set dah. deh. Lu mah cuman bengep ini gue nih sama bini gua habis ini motor dia kagak ada. Iya, gua juga nggak enak sama lu ini. Apalagi sama bini lu. Kita laporan ke polisi apa gimana nih? Cari dulu. Ya ntar gua cari dulu dah. Kali aja bukan orang jauh, Brah, yang ngambil. 2 hari dah, ya. Ya. Habis itu baru bikin surat kepolisian. Yang jelas tuh motor udah lunas, gampang bikin surat kepolisiannya. Iya. Ntar kita cari dulu aja dah. Lu mau ke klinik gak? Gua anterin yuk. Nggak usah dah, ini mah dikompres juga ntar hilang. Parah banget itu, Bad. Itu kecil-kecil, bocah, tonjokannya berasa juga, Brah. Kagak, gua mah sekarang begini dah. Itu bocah kalau sampai ketemu, pokoknya lu kasih tahu gua. Gua dendam banget dah. Orang-orang ngebegal kayak gitu kayak kagak ada kerjaan aja. Ya udah, gua cabut ya. Ya udah dah. Gua minta maaf banget nih. Berobat. Iya, ntar gua berobat gampang. Ya, thank you ya. Ah, Sorry ya banget udah. nih. Dah. Ya mau gimana? Duh, gua jadi kagak enak masih jabrah dah. Aduh. Puyeng, puyeng, puyeng nambah lagi baik urusan si babat galak kena begal. Aduh, motor bini gua lagi yang kena, gimana gua ngomongnya ini? Ah, aku bilang aja dah si babat nyewa tuh motor dah, 2 harian mah dah. Modal dulu gua pakai duit gua kalau gini mah. Brengsek banget si babat dah. Apa lo? Bos, motor bos. Ini motornya. Iya, motor. Oh, cakep masih. Biasa bos. Ya udah, kasih aja Babas. Ambil duitnya 10 juta. Tuh, di mana tuh? Oke, Lu ntar ambil 3 juta berdua. Gimana? Boleh. Ya, Cukup kan? Ya, Ya udah, kita cepetan. Ya udah. Mumpung duitnya belum habis, cepetan, cepetan. Ya. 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 Buruan, biar ganteng lu megang duit. Ya. Ya. Motornya bawa. Ambil. Ambil motornya. Gimana sih lu? Kita ke rumah Haji Babas. Buruan. Kan duitnya bawa kemari dulu. Ya. Ya. Oke, Bos. Emang bocah kurang ganteng begitu itu. Pada gampang-gampang banget dia kalinnya nyari duit. Gua mah ngapa-ngapain punya duit banyak. Ya enggak? Oke? Lumayan gue buat ntar malam kondangan. Mana udah sore begini ya? Katanya mau ngabarin kalau mau dapat motor yang mau dijual. Udah sore begini, nggak ada yang datang. Aduh. Ngomong aja ya, Rek, ya? Jadi enggak. Itu ada laporannya. Waalaikumsalam. Bad, dari mana? Dari rumah. Lu tampangnya kenapa kayak kusut amat? Iya, habis kena begal ini Mana? saya. Kena begal. Ini ngapa babak belur muka? Iya, kebegal, kena pukul. Astagfirullahaladzim. Di mana? Sono di tanah merah, Mang. Allah, motor yang mana? Teman, saya Motor pakai. teman, bukan motor yang Mamang punya, Kak. Punya. Bukan. Oh ya, udah syukur dah kalau cuman itu kudu kita cari tuh motor. Ya iya, motor orang, Mang. Laporan polisi dulu. Biar ada catatannya di kepolisian, jadi enak ntar. Iya, tapi yang punya mah bilangnya ngasih waktu 2 hari. Saya suruh nyariin dulu. Oh iya, emang Kali, ya. barangkali ketemu. Ya bagus lah kalau gitu. Ya Mamang juga lagi nyari motor, Bad. Buat Reja malah. Assalamualaikum. Lah, waalaikumsalam. Lah, Bener baik kan si Oh, Bapak di rumah Mamangnya? Brah, iya. Wahid yang Ini, kehilangan saya minjem motor Oh, dia. Motor Bang Wahid. Iya, motor saya Haji Babas. Jadi begini ceritanya, dia pakai mau ngelancong, kebegal. Itu Iya, apa matanya? iya, Bapak udah habis ngomong sama tadi sama saya tadi. Nih, tadi kan kita di rumah ya. Iya. Kita langsung cek nih lewat HP kan, kita tanya-tanya tuh orang-orang. Ada yang ngeliat katanya orang-orang sini juga masih yang ngambil. Ya itu belum kemana-mana berarti kan ya? Masih di daerah sini katanya. Tapi mukanya kagak, kan namanya orang ngebut ya habis ngebut. Iya. Ngeliat, tapi kata mukanya pada ngenalin gitu Ya, doang. mudah-mudahan aja nih bisa. Nggak jauh, Bang. Wah. Ayo kita ketahuan nih. Muter balik, muter balik. Balik. Siapa tahu loh. Nah, lumayan kagak ngapa-ngapain gue dapet duit. Lah, kak bocah kena ketangkep apa lu bocah? Aku tadi ketinggi setengah, gue nggak mau ikut-ikut, gue kabur mending lah. Mana lu? Mana lu? Mau kemana? Buktiin. Ini Buktiin dulu kalau mau muter. Buktiin, Bang. Buktiin, buktiin. Ini apaan nih? Alasannya nih. Oh, ini dia nih bekas Jawab. ini. Oh, bener, turun. Aduh. Turun. Ampun, Bang. Ampun, Bang, ampun, Bang. Ampun, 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 Bang. Ampun. Ah, ampun. Ini bulu-bulunya nih, bulu ini. Ah, mampus lu. Ah, mampus lu. Ampun, Bang. Jiram nih. Ampun. Yang penting bini gua motornya udah balik lagi. Ampun, Bang. Gua lu motor, Bang. Ampun. Ampun. Garin, sampai polisi datang. Ampun, Bang, Ampun, Bang. lagi.